Lan sembahyang dolo polo. Angkamo. Akhir kalang kenyang kum di kubit ke jo komposo. Kan dia betul eh. Mari buru benda ni itu lah. Kamu terima tawaran pinjaman, tapi Karena paling bensin lah beli. Apa? Apa sih bensin paling lama? Apa sih? Yang itu di ekonomis. Komunis. Ekonomis. Ini tadi tuh, anu hijau lan. Ada trip tuh, agak boros tuh. Bisa tadi. Tapi jalan-jalanan pi. Ini kenapa? Ini steamy. Ekonomis apa? Kita pernah 10 liter tepung itu, no? Ah, tahu apa tuh? Lebih mana, lebih mana memang di mereka kota lain tahu mereka. Apa? Kenapa masih? Bukan kan di bensin. Sudah di anu ini. Sudah lewat Masamba. Salama' mati kampung. Apa libangko mi kesulitan? Agi masagu lo ada dua. Kali doang kisah aku dia kesulit kisah ba. Dia mangga burung. Aku dari yang dia mangga burung tak yang kena mentara. Reken bai tu jembatan Paulu le. Pirang jembatan lendui? Jembatan pura 10 mungkin lah. Tapi reken te jembatannya deh. Oh, oh. Telangan. Beri ulangan tuh. Lorong man langan tuh. Yo, mau ki sagu, ki sini kami. Tapu masagu. Oke, baik. Benar tuh. Masih. Yang penting tasnya nanti palele tu anu lah ya, Kilendo. Pasar Cilalang. Pasar Batu Standu, apa kata itu? Pasar Jembatan Miring. Ya, mang kita palele mi toko, tahu kita itu kan. Dari Poso ada ke yang memantau, mau kami ke dibawakan sagu, ah, lendu mele. Tadi kau betul maka purung jo, birau itu lah kengkan ke purung. Eh? Apa ya? Maka purung. Tempera ke sagu di balik lo, laku te. Eh? Timer ko te. Dia bertemu ni. Tadi. Ada sudah taruh kita tuh itu namanya. Ngalala ko anu te. Morowali. Itu te Avanza sele. Pasar kete senior ke? Avanza. Asal ada bahasa sini ya. Antara Avanza sini atau sini biasa lah. Tong pesoloran mbani tau. Wewe jo Palu, bosku. Yo tu anu. Kejadian. Kejadian yang akan kita datangi. Guys. Dari kabur ila di bawah, bosku. Buri center. Dari ka koro-koro Masalibasi. Iya, Masalibasi. Salipirara. Iyo, koro Masaloko. Bede bangun ni lale pulu. Eh? Sampulo mana ambe tu pira mo ke? Tama di pakan dili teman kupang lah. Ada. Hermin, selamat siang, Bos. lagi. Pergi mana ini? Mau ke Sulawesi Tengah ini, bosku. Sama Lebaran. Apa? To Jong. Oh. Oh. Mani? Apa kami ada sini itu? Apa mi saya? Oh, kandang manuk ada beli. Oh, tu memang terpakan jong mi Belopa le. Silala. Oh, nasi masih maru aku toro. Taro oto. Eh? Oh, nama di langsir. Mungkin anu sioper le. Masih pergi tadi ya? Ayo, story posisi masih di Luwu ini, bosku. Luwu Timur mau ke Bang Teh? Tanya apa? Masih Luwu Utara le? Luwu Utara masih. Masih di Luwu Utara ini, Komandan. Kenapa ya, Bulus? Ah, kono barang laku den. Santai-santai bang, isi bang gitu lah, kalau santai. Tetap masih yang pergi sini. Siapa tahu muriang kum sini masih yang tuh, kau sini bahasa kisola. Ada ya? Tapi baru mengketai lah kum sini mi. Berapa lu gua? Eh? Apa lu nak gua? Nak gua PBB tindi mati bi. Bupati. Apa tuh? Bupati jangan tuh. Wali kota. Tapi bos nasi pengunci aja, men. Oh, ternyata anu Linda itu. Beda kabupaten pun. Yo, artinya apa tempat lu? Pira mau? Ya, tasir nang guys, bisa karung bisa tuh, bro. Ya, tasir nang guys, bisa karung. Mari mi dakaru kabakam tu masakka mi jama le. Tadi biasa, tasir biasa si sengke solami. Ade. Minum siang kene ya, Bos. Tidak ada masih primi le. Kinan kam kurang le. Tapi kam sapiri. Kinan kam kurang pak kam bos le. Bisa pilih sebelah kanan, sebelah kiri. Ayo ke mana kan warung, warung dia terus. Foto kawan. Saya aku lupa kan ya. Ya, bego-bego mi pelaku. Iya tu na piragan na tallo sen. Oh, na tandai ko sarani ko mile. Na kopi makan segala tinde. Kan di kedutan tapi tu. Biasa kita Qatar sambalar na sa Baria. Oh, Baria. Yang sini-sini lah, apa, pabrik lah, ada benda kepala ni. Jadi biasa buda bo'bo na, buda lan na bo'bo. Eh? Lada dibo'boi le, tanya bo'bo diladai. Ada. Buda lan na bo'bo. Apa? Manuk angker. Manuk? Manuk angker. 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 Apa manuk angker? Angker tu panen na di pelaku. Angker manuk, anu, baru ko manuk. Eh? Tarik kita panen. Pulang campur sini mati tu. Namanya kisi mesa. Pira ki. Nambah biningkan itu kan? Mana tu? Pilihan biasa 24. Coba budi saya kan di Melapang dulu tu le. Kawasan Balim tu ni, tu Balim tu ni. Oh, anu, mau mile, Sukamaju le. Baik apa? Lako Tomoni. Kadang kelas itu ya. Apa kan? Masih taruh lah kata jat lah. Ya, dari situ namanya lebih jernih itu. Ada bilang kan di hutan lah. Ya, tetap bilang kan di hutan ke sini. Susi babe lulu. Wah, na langsung bokong. Kon ni anu na telo torong tu mutang kesalama na rirampa lako. Ah, ken. Apa yang kan sakit? Jangan telo torong dan juga jalan kalau itu bisa korban. Harus kamu katakan di hutan. Waktu itu buah-buahan, kaliki. Sebelum di peta sawe. Napalak na sa to di mata trek bisa te na siapa te mo. Rompion lo. Tiada satu yang terindah selain yang ku. Oh, beda pelangan tu. Jarang, jarang. Ikaw talindung pa dia laba kayu na. Ah, jarang. Dan kawasan mari. Oh, talindung ya. Iya. Tarang di dadi, tarang dali itu ni dah. Wah. Tari itu tadi. Juru dia. Dan dulu kemana warung ke pengantin lah. Ngambil turun si penguji dia punya. Iya. Jadi sini cang mana ini ya? Cang mana itu? Cang mana? Mana? Kenna anu na makeren duka itu le. Eh? Kenna anu na makeren duka itu. Oh. Yang mana? Wih, sarung Wallace. Tadi sarung. Anu ini tidak lagi lengkap sura-sura. Mau pakai jaringan nasang tu lu Polda. Sama na yang 60. Anu tu na pakintaran lah. Amran. Pakintaran Polda, buka, buka. Apa? Sukamaju. Sukamaju, Bang? Iya. Itu lambe suka mundur. Mundur-mundur, Bang, dah kau kira. Waduh, rambutan dia beli. Apa tu dia? Posisi dia tu kan ya. Itu pun karet terkait. 3,5 jam begitu. 3,5 jam? Iya. Lagi tu. Selama tu 6 jam, Pak. Anu palako 4 jam, Pak. Anu berkilo lako lah. 180 nomor. Enggak lari dari 40 batu. 4 jam. Atau saya rata-rata 45 menit pergi per jam. 10, ayo, 10 ko rambutan terlampau. Alah, saya tu. Lagi mapekan saat itu. Iya. Sudah tollo. Sudah tollo itu taman mama. Siang tu kemarin pergi jalan-jalan taman Sule. Hari Minggu siang le. Hari Minggu. Lagi tak macam kalau Senin. Kalau tunjuk raya tu harus dalam di mana? Jadi kalau rotong-rotong sio, kamu udah ke Majote atau la langsung bawa ke Sule masiang? Ada ya? Iya. Nah, sampai ke Sule kami yang kayak juga nang ke atas mi. Mereka apa? Yo. Jadi na mangata ka masiang tu mangata dulu kami. Aku. Kok na sera kami jalan-jalan, tara kami sekolah. Atur le, bro. Pasti Toraja mami bai tiro ko. Eh? Pasti Toraja mami bai. Atur ko. Depan apa? Atur ko. Oh. Anu bai tono lang. Biar ke daerah. Iyo. Salang itu. Kencang. Salang ile. Ata. Anu bali, udah. Itu. Sudah kejadian itu. Anu, yang tu saba mabung kung jadi tekal anu tu, anu nalan. Iritasi. Masih Rusia mau kan? Apa nih sama sini sendiri tu, anu, korban. Asam dalan ya? Orang. Anu mo, si Rante mo. Bangke demi ya. Pembulian demi ras. Anu, di, harus di share-share terus sama anu ni, Mas Salim ni. Ayo, tong pertama kutiro, ayo, tadi besar muka. Langsung sesi sama maghrib situ deh. Angga posisi bosku di Sukamaju. Iya, untuk telepon menjemput. Kamu tuh kenalangan tuh po. Tahu dong, masa orang Oh, suli betul kemana? Di mana suli? Ai, ada di kiri tu, pun terang. Boleh lu kira ke mana dulu, eh? Mana mau tahu? Ah, dia tu Niko. Nah, bila kemana kamu? Mataku kum katai. Mangkauran dite ini, mana mangkauran ini? Eh? Mana mangkauran dite? Kata ini, jatuh ke sepal. Oh. Kalau merandang atau? Mana mangkere dia tu? Sidang. Mana mangkere dia pisan, masa ibu ya? Ya kan, di sambuter. Alim, selamat siang, selamat siang, bosku. Apa? Apa ya? Kami menuju ke kota Anda. Apa? Baru wali kata. Jadi mau mabalap na tali na bisa maring. Tumbang Raya. Laccu, ada aja laccu ki, aja laccu. Siap tidur sepada bawa pejago lo. Ada ini waktu saja. Apa? Apa di kau belum? Oh. Lalu bata salu. Apa salah tuh? Apa artinya itu belum? Oh. Sampai dengan artinya, artikulasinya. Kumande te pulu. Kabeli mina kumande, na dia na kita kumande. Tara betul, Pak. Ah, tara kumande kan. Buat tetap ada tari anas. Aduh, pura kan luar sama sama beko di baku. Ya, ini kita kumande sangalo, tino teman. Eh? Ini kita kumande. Kau teman aku pade. Iya, dia tu. Ah, siapa? Sebobo dah, aku betul kemana kilala. Cerita di bangki pakandian tetap apa. Tempe mana pernah tu konjo ikan tu. Aku teraka pakandian itu. Aku mande lu batas aku, aku mande. Ini. Lu batas. Oh, Kalilangi. Iyo. Jaga kita pe tempat-tempat anu ta. Tempat-tempat adem deh. Iyo. Madi di siapa bilang? Oh, dia beli lah ni, bakar ko buka deh. Langsung di kita lenduki. Apa? Langsung luki. Ini sih HP paling gila dia. Di sana ke Bamba, di batas lingkungan Bamba. Bamba. Iyo, berarti rokok tu belusu. Batu mana mana jure tadi. Iyo. Iyo. Oh, iyo ini deh. La maseki raka? Itu masih gitu bisa empat tuh. Ada topi dulu, kino. Di kantor pos ini. Sampah. Oh, kira tuh beda-beda nih. Tabe. Tiba-tiba dia temila terus kamu baru sampai nih dong. Karena ada sampah di dalam. Wah. Ada lagi, Om. Kita na di dalam. Emosi mo kapang. Marin tadi apa? Marin tadi apa nak? Nagas betul lah. Dia masalah dulu itu nama ikan nih. Masalah labu. Masa rugi lako. Banyak banget ya. Nah, tambah tu tugas si Matio. Apa? Taruh aku mereka dia tu itu dulu, tahan tu. Masih tahu lu berjalan macam tu leh. Gue mesti dua, talu deh, leh. Ini Pertamina lambi' itu mangisi mulai rako mana. Iya, tahu. Tahu di Pertamina nang tai. Tahu kan di lokasi. Ah, Pertamina, Pertamina, Pertamina. Pertamini. Kalau nggak ada yang dulu ya. Suruh mi kampung itu. Tadi aku mau kampung apa lah? Turai lah coba aku. Tanah ini. Termasuk malolo memang tu tata kecil le. Malolo, Pak. Talangan batas tu tau mo lalan nan to. Malolo tu ponasang. Pasti ori gelombang lalan. Hari tadi dipapotong kumua, wele share ko lalan.